ndashobora gukunda mwene data nkamukunda mugabo asomye mu rukundo arashobora kumenya icyo nshaka mu buzima bwanje. Aleluya. Akabita uru rukundo ariko arankunda ni urukundo ataco rufatiyeko, ni urukundo hari n'urukundo rufatanye na profi, ariko hari n'urukundo rufatanye nuko ari urukundo rw'Imana. Aleluya. Kwe wishurirwa urukundo Imana yankunze, urukundo Imana inkunda. Aleluya. Yohana aravuga ngo natwe twararumenye hama turagwizera. Ni byiza kumenya urukundo Imana igukunda hama ukishura kubwo rukundo rw'Imana. Namukunda kuvuga ikintu cya mbere uzohishurirwa niwahishurirwa urukundo rw'Imana, ikintu niwaheza kuhishurirwa uzokwishura kubwo urukundo rw'Imana. Aleluya. Uzokumva usunikwa kuzana abandi kuri Kristo Yesu. Igitera ku mutima w'Imana nta kindi kintu wibaza ngira ikintu cya mbere ni ugukorera. Aha twese turabisije Imana twayibwira dukorere, mugabo wubaza Imana ngira icyo no gukorera. Yobwe ati ndagomba ko abanyabyaha bakizwa. Aleluya. Murundi yatuzuye kwemera abaho ndamukunda ndakwangira umwana. Turi kumwe gaye. Hariho abantu Imana yaremye mu ishusho yayo, yarakeneye ko nawe ubakunda. Imana ihabwa icyubahiro, ishura kubwo urukundo rw'Imana, urusobanure uruhishurirwe umenye isiguro y'urwo rukundo. Hari ibintu Imana ikora ku buzima bwacu kugira ngo ihishure urukundo rwayo. Nawe ni byiza nawe ihishurirwa urukundo rw'Imana bizogucikira umuhora mwiza ushoboza gukora ibyo Imana igomba bya mbere. Nta kindi kintu gitera ku mutima w'Imana. Imana iragomba ko abantu bose bagizwe. Ikundishe yabivuze ko ikundisha umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'umubiri wawe wose. Umubiri ntukubwiye ngo hageze kuryama utarasenga utaraganira. Niba yavuze ikintu gikomeye, niba ushobora kumara iminota 90, nibaza ko ngahata barimo minota 90 uriko uraraba umupira bashobora kuba barimo. Aleluya. Utamara n'iminota 15 uriko urasenga ntibyemewe mu bwawe. Aleluya. Kopiya n'ijambo senga. Aleluya. Senga. Uno munsi nta bindi bintu biriko birasirikira ku masitati, n'imipira aho nasomye ryari kandi akijijwe yavuze ubwa kabiri ati by'abantu tugiye kubapfa, hari ibintu tugiye gupfa. Ati iyo uvuga ati abantu batakora bavuga Yesu. Aleluya. Reka uwo mwami yamamare Yesu. Aleluya. Reka yamamare uwo mwami, reka yamamare ashike hose. Imana ihabwa icyubahiro. Rero n'uwowe Imana iramushima. Igihe kimwe Imana irashingira intare Dawidi, reba ngo mbonye Dawidi mwene Isayi umuntu ameze nk'umutima wanje ugomba azoshobora gukora ibyo ngomba byose. Aleluya. Reka Imana ivuge ngo ndabona Arlene, ndabona Sandrine umuntu ameze nk'umutima wanje ugomba. Igituma Imana ishingira intare Dawidi nuko igihe cyose yamayimvira mbega n'iki Imana igomba kurusha kwiyumvira ngo mbega n'iki Imana yonkorera mu buzima bwanje. Imana ihabwa icyubahiro. Alo gomba ko abantu bose bakizwa. Aleluya. Yavuze ikindi kintu, kwizera ukizera n'umutima wose n'inkomezi zawe zose, ugatumbera Yesu wenyine, nta wundi muntu. Tumbera Yesu wenyine wenyandira uko kwizera kwawe kandi unawe kurahije rangabiza Kristo. Ibindi byose wizere byakubwiye ntazoguta mu rudori kandi iyo guhemukira niyo hera kuri we wahemuke, ntazokwigera hemuka ubuzima bwawe. Imana ikimeze ntishobora guhemuka, iragukunda. Nta n'umuntu yokumanipira, nta n'umuntu yogira icyo akoze ku buzima bwawe. Nta kintu na kimwe, ntacyo woba aho hantu uhagaze, ntacyo woba. Izere Imana iri kumwe nawe, yizere n'umutima wose. Niyo guhemukira, niyo guta, iri kumwe nawe. Nubwo kugira ngo biracitse biraheze, yizere igumize ku mutima. Aleluya. Igumize ku mutima. Icyo nzi ni uko nzi ntakekeranya nuko yatangiye igikorwa cyiza muri wowe nzogisoze. Shyira amaso kuri Kristo Yesu. Naho byogenda gute turagenda mu Kristo nzokwama ndiwe. Nubwo abantu bose bomera, nubwo byose, nubwo omega biraheze, ndazi neza ko we watanga igikorwa cyiza muri jewe azogisoze. Ari kumwe nanjye, ntazompemukira uwo mwami. Aleluya. Ndakunda Mose biriho ngo yagenda nk'abo nitaboneka, yarayibona. Aleluya. Yibone mw'ijambo uriko urasoma rimbura ijambo ryawe, nta ikindi kintu ubona. Nubwo uvuga ngo birahenze, uvuga ati ndacyabona umukunzi wanje ni muzima, umukunzi wanje ni muzima. Aleluya.
mugumize ku mutima yizeye. Haleluya, yizeye. Yagiye kugira ikintu kivuga ngo kumvira Imana. Kumvira ikintu cya mbere kiryoshye no kumvira, kuko utumvira kiya gice yasomye yatubwiye tujye gusoma, hano bavuga ngo kutumvira kigana ngo ni icyaha cy'ubupfumu n'uburozi. Birababaje cyane, kigana icyaha cy'ubupfumu n'uburozi. Alo, kutumvira hari icyo umwami yatubwiye ngo nuko nimugenda mugira abari bose ubutumwa bwiza. Nta kindi gikorwa, menye uzotanga raporo, niho hano hantu uzotanga raporo. Uragomba ko hari ibyo Imana ikora ku buzima bwawe, nawe ukora ibyo Imana igomba. Haleluya. Icyo ugomba ko Imana igukorera binyegeje mu byo Imana ishaka ko uyikorera. Hari ibyo ishaka kuyikorera, hari ibyo ugomba. Menya, umvira ikikubwiye. Niba ikubwiye kora iki, gikore. Ntugerageze ngo cyasa n'iki, oya, gikore nk'uko yakikubwiye. Umvira icyo yakubwiye, gikora uko igishaka. Menya, sonda umutima w'Imana. Haleluya. Menya ibyo Imana igomba, hama mwumvire. Imana yawe icyubahiro. Ababaye intama zanjye bumva ijwi ryacu. Uri umwana w'Imana, urafise kapasite yo kumva ijwi ry'Imana, urafise urugendo rudasanzwe rwo kumva ukumvira Imana. Urafise ntabwo nacyo kuvuga ngo siniko numva Imana, uravutse ubwa kabiri, urafise urwo rugendo rwo kumva Imana muri wewe. Kumvise urwo rugendo rwo kumva Imana muri wewe, urafise no gukora ibyo Imana igomba. Imana yawe icyubahiro. Ukabimenya, umaze kubimenya, bigenderemo, byunzutse, menya ibyo Imana igomba. Ku munsi ku munsi hari ibyo Imana igomba ku munsi ku munsi. Haleluya. Hari ibyo igomba, uriko uragenda menya, hama wumvire. Benda kumvira biri mu mugisha mwinshi cyane. Ntibagora, nimwemera mu kumvira, unzogera ibyiza byo mu gihugu. Haleluya. Kumvira ibyagezo by'abagera uyu munsi, nimwabyitondera mukabisiza. Haleluya. Imeza kizobaza ko kandi bashikira. Hari ibyagezwa tugenda ku munsi ku munsi, hari icyagezwa cy'urukundo. Bivuga ngo niwitondera kugira ngo icyo cyagezwa ucitondere, nuko unkunda, niwankunda, bivuga ngo nimwankunda muzokwitondera ibyagezwa byacu. Biroroshe niba umaze gukunda Imana, biroroshe kwitondera icyagezwa cy'Imana. Niba ukunda Imana, bizogushoboza kwitondera icyagezwa cyawe. Naho hantu usubira inyuma ukarimbura urukundo Imana igukunda. Imana iragukunda mu rugezo rutangaje. Hari ukunda Imana igukunda, subira inyuma usome wibuke ibyo Imana igendera gukora. Icyashoboye Pawulo kugira ngo akorere umwami, nta kindi kintu ibyamushoboza yaba yiyumvira ku mbabazi Imana yamugiriye n'urukundo Imana yamukunze. Nta kindi kintu icyo cyamushoboza ku munsi ahaguruka akavuga ubutumwa bwiza, akumva urukundo rubogaboga muri we, akumva yovuga inkuru nziza. Benda nta kindi kintu kinejereje hano ku isi. Imana nubwo ugomba gukora ku mutima w'Imana, sana umunyacyaha kuri Kristo Yesu, sana umuntu kuri Kristo Yesu, sana umuntu kuri Kristo Yesu. Haleluya. Kora ku mutima w'Imana, yikundisha umutima wawe wose. Haleluya. Biratubwira ngo nuko uko yatanze ubugingo bwe ku bwacu, natwe dukwiye gutanga ubugingo bwacu ku bwa bene data, cyangwa ubugingo bwawe ku bwa bene so. Amen, amen. Menya ngo uri umunsi yitwaye hari ibyubazwa. Menya ngo wararubwiswe n'ijuru. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Bene data, iki nicyo gihe ata bintu, ntituri mu bintu byo kuryoshya abantu. Gerageza menya mbega ku munsi muganire ni Imana ihari. Haleluya. Ni Imana ihari ku munsi muganire, uyibwira ati ikintu reka ari ubuzima Yesu yarabaye ubuzima bwo ku munsi yasenga, amaze gusenga akajya gukora ibyo data yamubwiye. Ku mugoroba akajya gutanga raporo. Nicyo gicapo cyari gihari igihe cyose no mwitongo rya Edeni. Ku mugoroba bivuga ngo hagendagenda ijwi, iryo jwi ryabaza mbega ariko havuga iki. Imana yabicoye. Haleluya. Koresha Imana igomba, nacyo gukora icyo ugomba ku buzima bwawe. Muhimbagwe n'uhoraho, nacyo bahita imitima yifuza. N'ibiri bivuga muhimbagwe n'uhoraho, nayo izubaha iby'imitima yagize. Himbara Imana, agiye guhimbara Imana sefini mu buzima. Haleluya. N'amaprincipe katubwira ibyagiye Imana, kandi ni n'amapiriye atatu akomeye bitubwira ngo none rero hagumyeho urukundo no kwizera n'ibyizigiro, ariko ibyo ikibiruta byose ni urukundo. Haleluya.
n'urukundo ariko ntiye très stress imana yaducyubahira so turamushimiye cyane imana ibahezagire rwose urumugisha cyane. Haleluya.